kkuh kơ jih jang ƀuôn sang drei, kâo čiăng yăl dliê sĭt ƀiă hŏng anak Đêga drei, suaih pral mơh ară anei. Bni lač jăk Aê Diê, bni lač jăk jih jang ƀuôn sang drei. Wah lač lu yơh, čiăng kơ Aê Diê đru drei, leh mâo mơ̆n hdră prăp anei, arăng srăng nao klei mâo hdră, klei drei ur krao, čiăng kơ knŭk kna Mi, leh anăn UN, ñu mđing hmư̆ asăp drei, klei drei akâo, klei drei kwưh, anăn drei akâo kơ Aê Diê đru drei, leh anăn čiăng kơ arăng hmư̆ hlăm klei kwưh akâo anăn. Anăn nah, jih jang drei amâo nao knang ôh, knang drei knang Aê Diê yơh, čiăng Aê Diê đru drei, yua kơ drei dôk jing hlŭn kơ Yuăn. Lăn drei pô, Yuăn ñu thâo. Ñu dôk lăn arăng ñu amâo mâo mơak ôh. Hlei pô ñu mă mnơ̆ng arăng, ñu mă lăn arăng, ñu mă mnơ̆ng arăng, ñu amâo mâo klei mơak ôh. Ñu duah lăn klei mnêč kơ ñu, klei ñu luar. Ñu duah lăn čiăng kơ klei găl kơ ñu. Tơdah snăn yơh, ih ƀuh msĕ si phung mnuih ñu tlĕ dăp lĕ. Ih ƀuh mnuih ñu tlĕ dăp lĕ, ñu amâo mơak ôh. Tơdah arăng thâo ñu nao mă mnơ̆ng arăng, ñu dơ̆ng lŏ ăl kơ arăng dơ̆ng, ñu lŏ čăm arăng dơ̆ng, ñu lŏ mdjiê arăng dơ̆ng. Snăn yơh mnuih drei ƀing ñu ngă klei wĕ, ñu amâo mâo klei kpă ôh. Yua anăn yơh, Yuăn ñu dôk ti lăn drei amâo mâo mơak ôh. Ñu amâo mâo klei êđăp ênang ôh. Si ñu mâo klei mơak? Ñu thâo ñu dôk lăn arăng. Anăn yơh, ñu dôk arăng, ñu huĭ kơ drei kgŭ, leh srăng mă wĭt lăn drei pô. Anăn ñu dôk arăng, ñu amâo mâo mơak ôh. Ñu tuh ling kahan ñu, ñu tuh công an ñu, ñu kiă kriê anak Đêga drei. Yua anăn yơh, ñu kiă kriê kyua ñu thâo ñu dôk anăn amâo djŏ lăn ñu ôh. Ñu thâo jing lăn arăng. Anăn ñu kiă kriê drei. Anei drei ka lĕ ñu kiă kriê. Msĕ si drei mơ̆ng điện thoại drei, drei nhắn tin hŏng găp drei, ñu blei ñu cài đặt jih mơ̆ng anăn. Yua kơ lĕ ñu huĭ kơ drei thâo jih klei anăn. Ñu huĭ ñu thâo, huĭ kơ drei, huĭ kơ ñu amâo thâo ƀuh ôh. Ñu čiăng ñu ƀuh jih. Hlei drei nhắn tin, hŏng pă drei nhắn tin, drei anăn ñu mâo klei ñu theo dõi jih leh anăn. Ƀăng Messenger drei. Ñu blei nŏ mơ̆ng arăng dih. Ñu chịu leh prăk ñu. Chịu leh prăk ñu mơh, ñu huĭ rĭk lăn. Ñu mĭn snăn. Samơ̆ ñu amâo dưi gao kơ Aê Diê ôh. Jih jang anak mnuih drei, drei ngă klei wĕ, drei amâo mâo klei êđăp ênang ôh. Drei amâo mâo mơak ôh, drei ngă klei amâo kpă. Anăn, drei amâo mâo mơak ôh. Yua anăn yơh msĕ si cộng sản ñu mă lăn drei, ñu mă lăn čar drei. Ñu amâo mâo mơak sa mta ôh. Si thâo mơak lĕ? Ñu dôk lăn arăng. Ñu huĭ anak arăng, kčâo arăng, arăng srăng mă wĭt. Yua anăn yơh, đa anak Đêga drei ñu lač drei amâo lŏ mâo klei dưi. Yua Yuăn ñu thâo drei mâo klei dưi leh. Kyua anăn Yuăn ñu huĭ. Pô drei amâo thâo ƀuh ôh drei. Drei dôk ƀăng klei knăm mmăt. Yua anăn drei lač amâo mâo klei dưi. Tơdah drei amâo mâo klei dưi, yua Yuăn ñu huĭ kơ drei. Si klei dưi kơ drei, klei dưi kơ drei kyua drei mnuih pô lăn. Klei găl kơ drei tơdah drei nao kơ UN, nao kơ knŭk kna Mi, arăng thâo drei mâo mnuih pô lăn. Anăn klei găl kơ drei. Amâo djŏ klei găl drei kơ tĭng, amâo djŏ klei dưi drei, drei ksŏng ktang ôh. Drei mâo ling kahan, drei mâo công an sa si ñu ôh. Klei găl kơ drei jing drei mnuih pô lăn. Ñu mĭn dôk hlăm lăn drei, ñu ktư̆ juă drei, ñu ngă sat kơ drei, ñu mdjiê drei, ñu bi rai drei. Ƀuh yơh, anăn klei găl kơ drei. Kơ hlei pô ñu mă mnơ̆ng arăng, ñu amâo mâo luă gŭ kơ ñu pô ôh. Bất cứ mnuih tač êngao anăn mơ̆n drei ka lĕ mơ̆n tơlơi anăn, hlăm cộng sản. Dăng mnuih bình thường snei tơ mơh. Mnơ̆ng drei mă mnơ̆ng arăng, drei čiăng dưi drei sa yơh. Drei amâo čiăng dưi pô mnơ̆ng gơ̆ ôh. Drei yua kơ lĕ drei huĭ, mblŏh drei hêñ. Snăn lah. Arăng mă wĭt drei hêñ. Msĕ snăn. Anăn ñu ngă klei ktang. Si ngă klei ktang. Yua anăn Yuăn ñu ngă klei ktang, ñu ktư̆ juă drei, ñu mdjiê drei. Mblŏh ñu drei mă wĭt lăn anăn. Ñu kƀơ ñu mnŏk lăn dôk, msĕ ñu hêñ ñu. Ñu hêñ kơ anăn ƀăng thế giới anăn, ñu hêñ kơ djăp kơ čar. Hmư̆ lĕ lăn Yuăn, hmư̆ hing lĕ lăn ñu. Ƀuh ñu lĕ 54 dân tộc. Anh em ñu lĕ anăn. Ƀuh yơh. Klei si ngă anăn, ñu čiăng kơ yap drei jing ayŏng adei ti ñu mơh. Ƀuh ñu lĕ snăn. Klei anăn lĕ ñu huĭ kơ drei, yap kơ drei jing mnuih Đêga. Anăn ñu amâo brei ôh drei lač mnuih Đêga. Čiăng kơ drei yap drei mnuih Yuăn ñu mơh. Kyua anăn yơh, drei lah amâo djŏ 54 dân tộc Yuăn drei. Drei anak Đêga drei pô. Drei jing mnuih pô lăn. Kyua anăn jih jang klei kâo mtă. Mtăn kơ anak Đêga drei. Čiăng kơ drei hriăm hdơr wĭt klei kơ lăn čar drei pô. Drei tui duah. Ya mnơ̆ng drei luč. Ya mnơ̆ng arăng mă mnơ̆ng drei. Drei dôk mĭn nanao yơh. Drei amâo dưi lui ôh. Drei amâo dưi lui ôh mnơ̆ng drei. Luč arăng mă mnơ̆ng drei. Drei amâo thâo ƀuh kŏ, drei amâo thâo ƀuh ku. Snăn yơh lăn drei. Lăn drei jing lăn luč mơ̆ng mang drei. Thâo ƀuh kŏ, thâo ƀuh ku ôh. Tơ arăng mă, arăng dôk ƀơi hlăm lăn drei. Lăn drei dôk lăn drei. Čar drei čar drei. Arăng mă tơ mơh. Dôk lăn drei, čar čar drei. Yua kơ kŏ drei leh anăn. Amâo djŏ kŏ arăng ôh anăn. Arăng thâo kơ drei leh nao êlâo. Drei dôk leh hlăm anăn. Anăn yơh drei srăng mâo klei bi mguôp kơ tăng drei pô. Anăn drei srăng mâo klei dưi. Drei đăm mguôp ôh hŏng Lao, hŏng Yuăn, ƀăt kơ. Kyua kơ jih jang klei anăn, drei mguôp hŏng arăng kơ anăn. Drei mguôp tăng drei pô. Anăn drei srăng mâo klei dưi. Drei thâo leh klei Yuăn ñu ktang. Ñu ngă ktang drei. Yua kơ ñu ngă ktang drei. Ñu thâo ñu mă mnơ̆ng arăng. Ih dlăng nao mă mnuih drei. Amâodah ƀĭng ñu tlĕ dăp, ñu tlĕ mnơ̆ng ih dơ̆ng, ñu dơ̆ng ngă yuă ih dơ̆ng. Snăn lah. Ñu mă mnơ̆ng ih dơ̆ng, ñu yuă dơ̆ng, ih ƀuh phung mnuih tlĕ dăp lah. Snăn ih Yuăn ñu ngă kơ drei, ñu mă lăn drei dơ̆ng. Yua kơ lĕ ñu yuă drei lĕ. Ñu čiăng kơ drei huĭ kơ diñu. Leh anăn drei amâo dưi ngă wĭt kơ diñu ôh. Drei ngă kơ ñu, ñu mdjiê mtam. Msĕ snăn lah. Msĕ snăn ih Yuăn ñu ngă kơ drei. Drei či mă wĭt mnơ̆ng drei, ñu mdjiê drei mtam. Msĕ snăn. Kyua ñu thâo, ñu dôk anăn amâo djŏ lăn ñu ôh. Ñu dôk lăn arăng, anăn yơh, ñu huĭ. Yua anăn kâo klei kâo mtă, mtăn kơ anak Đêga drei. Tar ƀar mnơ̆ng drei luč, drei srăng dưi duah yơh lăn čar drei. Yua anăn kâo mni lač jăk kơ jih jang anak Đêga drei. Čiăng kơ drei sa ai tiê sa klei mĭn. Drei bi mguôp tăng drei, drei srăng mă wĭt lăn čar drei pô. Lač jăk kơ jih jang drei.